Koreta mauncho radio asama imaya bantu. Ngoripoti regata seni kia Ndizi TV, eri atariane Evelyn Osero. Omugavana w'e county ya Kisii Paul Simba Arati ni gabainekeri abamenyi b'e county ya Kisii amabaga yemeremo ase serikali yaye nanene koria ira yogo cyago kinia sector y'oburemi ase county ya Kisii ni ngaya kwana hime yo mucyo Nairobi kinga kyaumirana n'abarai au kurwa ase county ya Kisii nabo igo ababwatani au abo bakwanira igoro yogo kinia oboncho gose kinia oburemi nabo igo koreta amagendero imeye county ya Kisii esabali tuansire ne sabali yeye na so cross kigasi asabantu baitu kabere ekratu rosia aba egasi tube kikibesa mu buko bw'abalimi baitu ba avocado na matoke na boigo na korosio bochafu na korosi town yete ya Bosongo ne town kinde kyonsi kya Gusii kibe moyo boigo nteto botebanga factory ya avocado umutinyo gocha abangereza aba batebire nkonyigora bale na bakonyigora igonga abantu mia ngocha koli kubale se factory na abantu kiri bwisatu usabale wetani kiri bwisatu mbanyale koruchi avocado ndi tari hash avocado kya avocado kiri kito chons toigona ne twensi nkoli baleli bagatumira ne president ye country yeto atoige ntugekoro sovereign grant atuanchire kibesa kiri chichiche manyanga toko muchani tonyole kibesa kiri Gusii yeto Nyanza yeto East Africa yeto na Kenya ngima echenchi enene ekobo